Kardom, neli men Angtong Ingti lapen neli All Party Hills Leaders Conference mate APHLC alamjai sarpo. Pini nanglitum aphan birta keme pipon ingtung. Non Arkoi achiklo niphai 21 Dongmukak along All Party Hills Leaders Conference kesom ningkan hini kechok arni mate Second Foundation Day talon ponpo. Lapen labangso katalon pon along Karbi Anglong angkangpi arat aphan nelitum lang ponpo lapen labangso along asomar 10 lapen 10 pen ake-ong lapuson api apo atum aphan nelitum ahin pen archo ponpo. Lapen karcho ponji along isi hini ning kachibi nangji ason do. Hala 10 asomar kedo api apo banghini angbong api kalite apo abang, abang do-et nanglang mate reng-et nanglang. Api lapen apo abang ave tanglo, arnam arni man tanglo pulo tangte halapuson abangphu mate abangpi atum aphan nelitum ahin pen karcho pon kasiksak doji. Lasi lapuson Karbi Anglong angkangpi along komatne do pulo tangte nelitum party klembangphu klembangpi aphan nangpachiniji aphansi choningri iklo. Lapen nanglitum nangkapachini nangji along ason amung kachevan nangji lapu henlo. Nanglitum aphan rong asar pen NOC kipi kenangsot, NOC along abang ketok pon nangji ke nangli halabangso arong asar along amekar lapen nangli somar 10 mate 10 pen ake-ong doveklo pu labangso kehok ponji aphan rong asar along pen NOC kevan akenangsot. APHLC ahin pen labangso anong-e kopi apotsi kipi ponlo ma pu charjulo pulo tangte atheke democratic adet along ke phai lakha ke-ong akenangsot. Jongsi nelitum jakong chepangtangji pulo tangte democratic adet along ke. Lasi nelitum ahin pen kamatha lapuson ta do, non Assam asorkar ahin pen ilitum inglong aso aphan kanahokpik lapuson abidi langno nangklem tanglo, la nangkeklem abangke two child policy. Two child policy pu along abangke osomar banghini pen ake-ong jongsi dolo pulo tangte sorkar ahin pen alanglitum aphan voreng avarsai pipe pusi kapangdak pon. Lasi nelitum song ahin pen abangke pinremlo, khamkhelo, lapen labangso abidi langno aphan akengkar thengji aphan abangke nelitum ahin pen labangso asai dengponlo. Lasi osomar 10 pen ake-ong atum aphan abangke nelitum ahin pen abangke archo ponpo. Lapen halabangso adon atum aphan nelitum ahin pen jongsi sorkar jongsi senglong chit pulo tangte nelitum ahin pen lapuson ahemtun aphan edon pen banghini aphan abangke voreng avarsai piponpo. Lapen jongsi voreng avarsai kipi nangji lapuson a-eligibility criteria jongsi ave pulo tangte nelitum ahin pen sai katiki avarsai sitame piponpo, chojor cholan avarsai sitame po, thihek pen abangke alanglitum kerengji avarsai abangke nelitum ahin pen ke pipajir ponpo. Athe alanglitum aphan kangthurdunji akenangsot. Lasi labangso anong-e kipi pen kopi ale ma pu ilitum chini ingtung pulo tangte la sonni ilitum, sonni kamatha ilitum pangbar nangkokpo. Ihin anat state asorkar atum ningjelo, banghini a-osomar pen ake-ong dolo pulo tangte halapuson ahemtun aphan abangke voreng avarsai piponpe. Akanahok thedung dodak, inglong aso atum chanchelo, lapen voreng avarsai kipipeji aphansi alanglitum bidi langno nangklemlo. Lapen pu ihin anat nelitum APHLC asong pen keklem ponthu abangke aphai kapachanji aphan kirungdun. Eson alelo lapen sonni abangke halapuson ahemtun along voreng avarsai kelongji ta ajakong dokokpo. Laso apotsi non kevangji niphai 21 Arkoi achiklo ke Dongmukak along APHLC asong pen kesom arni ningkan hini kechok katalon ahut abangke osomar 10 lapen 10 pen ake-ong api apo atum aphan abangke song ahin pen archo ponpo. Non adunthu angdeng kethan ponji abang lahenlo, labangso osomar 10 lapen 10 pen ake-ong api apo aphan APHLC asong pen karcho ponji pu thandet aphi ajahak amonit atum dak rat aphan kapamanghu pon lapuson alamthe do. Lasi isi kepamanghu abang lapuson henlo, APHLC asong pen ke inut amonit piso banghini bangkethom en nangji pusi ajahak atum pamanghu ponlo. Labangso along nelitum ahin pen lamklar kipiji ke lahenlo. Nelitum ahin pen piso banghini bangkethom en nangji pu ningjeje. Lapen komat ma kaningje halaphan nelitum ahin pen pinremji lapen khamkheji. Nelitum ahin pen kipupon ke lahenlo, osomar bangkep mate bangkep pen ake-ong kedo api apo isivet nangji. Apiso banghini bangkethom nangji pu kali, lason atum aphan nelitum ahin pen archupon thekthe lapen piso ke-en ingdeng hini, ingdeng kethom, ingdeng phli lapuson aphan ta nelitum ahin pen archupon thekthe. La isi lo. Lapen hini abangke so-arlo aphan kachenekji aphansi APHLC asong atum labangso anong-e kepipon pu rat aphan kapangdak pusi ajahak atum pamanghulo. Labangso along nelitum ahin pen kethan kapaklar kangtung ke lahenlo. Nelitum song ahin pen bangjok abangphu abangphi aphan ta osomar bangkep, osomar bangkoi binangji pu nelitum ahin pen alam toipi un-e. Nelitum ahin pen alanglitum aphan pu un-e. Neliphan ta nangpu un abang ave, neli ta nokaprek aphan pu un abang ave. Lake nelitum ahin pen keklem athe abangke non kedotang arnam kipi ajakong pen kachodengtang atum aphan, halapuson abangphu aphansi nelitum ahin pen archoponpo. Lapen isi alamthe abangke rat along klarpo, democratic adet along abangke ilitum aphai lakha chan nangji, chanri chanjai nangji pu labangso abirta ke adontin along ta lepo. Athema labangso nong-e piponlo pulotangte labangke kachethang abangke atok ano ta prapjinpo. Lasi lapuson kapamanghu thap abangphu abangphi atum aphan neli isi birta kepi kangtung abang lahenlo, ning karong alam, labangso nong-e kachodengji aphan penang abangphu abangphi atum amen nangkachethap lapuson dolo, lapen nangkachethapji atum ta dolang, lasi lake isi angthek lo, hala asomar bangkep, mate bangkep pen ake-ong kedo atum, alanglitum aning arong pensi labangso anong-e kachodeng kangtung lapuson dolo. Lasi hala kapamanghu abangphu abangphi atum aphan neli ahin pen kipuji pu abang thihek pen, nelitum ahin pen piso en-o nangji, apiso dopik nangji pule kipu kali, seta apiso ke inutvet nangji, setame chanri chanjai nangji pu abangsi nelitum ahin pen kapangdakpon. Lapen non kejutsi abangke neli ahin pen nanglitum kadokave Karbi Anglong arat lapen kaprek kaprek Karbi Anglong pen angtan a-Karbi lapen Inglongso atum setame nelitum ahin pen chophalo. Non niphai 21, Arkoi chiklo, adim Dongmukak, nelitum APHLC asong ahin pen kesom ningkan hini kechok mate Second Foundation Day katalon along nanglitum kadokave ning arong ning aje pen labangso arni nangchetongdun iknon lapen kedamtang ingdeng isi nelitum ahin pen katalon ponlong setame nelitum ahin pen ning sampiklo. Kadokave arat setame amethang methang akhei adat chepa-ik pensi halabangso adim along khei apharman, longri apharman pu nangchetongdunlo, pen aphai ta ongdunlo. Lasi pining aningkan ansose aphai abangke nangbathupo pusi nelitum ahin pen ningtheponlo. Lasi nelitum ahin pen kapangdak alamthe kapachanji aphan nanglitum labangso alam arjan chepachon chepachon iktha, lapen nanglitum labangso alam arjan kelang arsikjit pen hala kapamanghu atum aphan setame nelitum ahin pen than pakardunpo pusi neli ahin pen ningthelo. Lasi nangtum aphan chorolo, dome thakme, kardom.